Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwachimwemwe komanso ndi nsangala tikulandireni kuchokera kuno ku IGM Televisions ku program inanso ya Reality Talk. Ndi program imene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana, maka nkhani zokhazo zimene zimakhudza chipembedzo chathu cha Chisilamu. Mwanthawi zonse mu studio muno ndimakhala ndi alendo osiyanasiyana amene amakhala kutiunikira komanso kutitambasulira miti yosiyanasiyana imene timakhala tikubwera nayo kuti inu ndi ife tikhale tikuyimvera limodzi. Koma lero lino mu studio muno ndachitika mwayi kuti ndili ndi mmodzi mwa masheikh amene tikhale tikucheza nawo, amene ndi Sheikh Abdul Namabi. Choyamba Sheikh takupempha kuti akupaseni kwa salamu amene mukutolera. Sheikh apaseni salamu amene akutolera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndiye ngati mukumbukira bwino masiku ambuyo mu program inanso ngati imeneyi tidakambiranapo nkhani yokhuza nikah, ndipo tidazakambiranaso nkhani yokhuza kupempha chikhululuko. Koma lero litabweretsa mutu wina, ndi mutu oti tingane kuti osati wovuta kwambiri, koma ndi oti anthu amene kuti mwina timumvetsetse. Nkhani imene tikhale tikukambirana ndi yokhuza swala.